Ɣabakuk ciök kä 1. Ruac Kuɔth ëë ci ben kä go̱o̱rni Ɣabakuk. Thiëëc Ɣabakuk in nhiam. Kä bi kumäni nɛy lo̱k Kuoth Nhial. Bä yi thiëëc ɔ kɛ luäk, kä yi ɣä liŋ, cɔalɛ ji̱ kɛ ko̱r, kä yi ɣä kän. Ɛŋu jaak ɣä kä guɛcä jiäk kɛnɛ dueer ɔ, kä te da̱k kɛnɛ ko̱r ni nhiamdä, kä te ko̱ri kɛnɛ gakgakni gua̱thni diaal? Kɛ kui̱ ɛmɔ ci ŋuɔ̱t kɛnɛ thuɔ̱k cu thil, kɛ ɣöö ca ji̱ cuŋni go̱l ɛ ji̱ dueeri, kä ca thuɔ̱k la̱t. Luɔc Kuɔth Nhial. Kä cu Kuoth ɛ loc i̱, Guic do̱r bi ga̱a̱y kɛ mɔ bi tuɔɔk kä kɛ mɔ. Ɣän bä kɛ lär kä mi /ci bi ŋäth. Mi wa̱a̱ yɛ wä lar ji̱, ɣän ka̱mä ji̱ wec Babilɔn buɔ̱m. Nɛy tin pɛc pɛɛy kä luɔ̱thkɛ, nɛy tin bä ni pee ɣɔaa, kɛ ɣöö ba mun ben mac. Kä nɛy ti jakɛ naath kä dual, kä pua̱nykiɛn kɛ kɛn la ŋuɔ̱t tɔ̱ kɛ luthdiɛn. Kä puɔl ni jiöŋ ko̱rikiɛn kä kuac, kä luɔ̱thkɛ nikɛ kä ya̱a̱ wäär. Kä jiöŋ ko̱rikiɛn bäkɛ ni nɔnɔ, kä wurkɛ kɛ pɛ̈th, ri̱ŋkɛ yärkɛ cuɔɔr mi ban mi̱eth. Bäkɛ kɛ ko̱r kɛn diaal, dual nɛy diaal kɛ bendiɛn. Kä ŋuan pɛɛykiɛn cärkɛ liɛt. Kɛn yaŋ kɛ kua̱r, kä dɔl kɛn ruëëc. Kä i̱ wi̱i̱ tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kɛ dhal la kɛn kɛ a täth kötni, kä ba i̱ cu käp. Kɛn la bäkɛ cärkɛ jɔam, kä wäkɛ kɛ wä. Nɛy tin buɔ̱mdiɛn ɛ Kuothdiɛn. Thiëëc Ɣabakuk in rɛwdɛ. Kä /ciɛ ji̱n ɛ nëë te thi̱n, ni wal inɔ lo̱k Kuoth Nhial, ni Kuothdä min rɛl gɔɔydɛ rɔ, akɔ cakɔ li̱w. Kä lo̱k Kuoth Nhial ci Babilɔn kuany kɛ ɣöö ba naath ku, kä yi̱k ɛmɛ kɛ ɣöö ba naath duäc. Lo̱ päm teekä, kä waŋdu la guiyɛ ni mi jiääk, kä ci lär kä te jiääk nhɔk. Kɛ kui̱ ɛmɔ ɛŋu ku nɛy te thil ŋa̱th lɛ päl ɔ? Kä ɛŋu bi ti mɔ guäth in ciɛŋ ji̱ nyuɔɔn ni ji̱ cuŋni a jiääk ɔ? Kä ci naath cak ce̱tkɛ rɛc yiëër, ce̱tkɛ kɔam tin thil ruey. Ci gua̱n tɛɛr kɛn diaal nööŋ kɛ gɔɔnɛ, cɛ kɛ yio̱o̱c raar kɛ cambaadɛ. Ci lɔcdɛ tɛɛth kɛ ɣöö yi kɛ ma̱a̱t kɛ buɔyädɛ. Kɛ kui̱ ɛmɔ cɛ cambaadɛ thöp muc, cɛ buɔyädɛ waŋ wäl tin kɔp. Kɛ kui̱diɛn cɛ tekɛ tëk mi gɔaa, tëëkɛ mi̱eth mi ro̱ŋ. Kä jɛn bɛ cambaadɛ la̱a̱t a bɛ naath däk a thil pälikä.